My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msonkhamanja Ccap, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja Ccap, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. Moni onse mpingo. Yesu ndi wabwino. Ndipo nthawi zonse. Tipitiliza lero timalize za takwatulidwa amene talandira Yesu. Tsono tione ngakhale Yerusalemu amene akukonzayo timuone ali bwanji. Tsono tikamaliza chotere ndiye kuti mawa tiyamba gulu lina lija. Aya koma zamawa ndiye tu ashi. Ya koma tizanenebe basi nanga si zili umu nanga mbuku. Zosakhala bwino ayi koma tizanene ndithu. Tsono ngati mkukumbukira tinadzawerenga ngakhale dzulo lija pa sinakhudzepo kwenikweni dzulo pa chivumbulutso 21. Tinayamba ndime ya 1 kulekezera ndime ya 6 pamene pali kunena za kuti kumwamba kwatsopano. Mwamba mwatsopano ndi dziko latsopano. Chimene chidzachitike ndichi, takwatulidwa ife tapita uko kumwamba. Tsono pamene mkwatulo ukuchitika tamvani chimene chidzichitike. Inuyo lero mwamwalira muli ndi Yesu mukafikira ku paradizo. Yesu akuti lero lomwe lino kakhala ndi ine kuti sono paradiso si malo athu ayi, waiting room. The waiting room. Kuti iye amalize kaye kukonza kumene ndi kwathuko. Tsono Gehena si chilango ayi. Ayi ni waiting room. Mulandu sanamve ayi. Koma kuli moto tsono mademon ali kumene koko iwo osapsa nawo ayi. Chifukwa nthawi yawo isinakwane. They are known as tormentors. Tormentors ndi azunzi amakhani mikono kumabaya anthu komoto kuyaka iwa kuseka. So mmene kulira kwambiri kulira kuja ndi pamene Satana amakondwera kwambiri. Pamene uku pamene tikuyimba kwambiri Mulungu amakondwera. It's opposite. Zosutsana. Kuti pamene ife tikuchita praise and worship kwa Mulungu, iye Mulungu amasangalala. Uku kwakamalira kwambiri nayonso Satana amasangalala. Nzotero. Tsono Gehena munthu akamati moto akamafa ayi si chilango. Chilango si chinabwere ni wait mulandu sanawumve ayi. Tsono kumene koko siza masewera ayi. Tsono nditidzenje timayi aliyese kumene koko akulira kuli moto osati kwa masewera. Koma si chilango ayi. Uku ku paradiso tili uku koma kuli zokondweretsa ayi sizimene watikonzera ayi. Ndikirani kaye apa akukonza uko ndiye tamvani. So tili kumene koko iye atsika adzaweruza dziko lapansi nkuwaponya ena onse aja ku Gehena tsono ku nyanja ya moto. Kumeneko ndi kumene so ndi chilango. So ku nyanja ya motoko ngakhale Satana ndi amithenga ake tima demons natonso tikalangidwa limodzi. Pano ku Gehena Satana sakulangidwa ayi nthawi yake sinakwani. Okay. So zikatelo ife tikadaluko zikatelo Mulungu kumwamba atumiza chimoto. Ife tili ku nambala 3 atumiza chimoto chifukwa munali Satana mu nambala 2, heaven number 2, mwamba mwa nambala 2. Munali Satana mwamba mwa nambala 1. Panaponyedwa Satana pa dziko lapansi. So chimoto chichoka uko to purify kukonzanso mu nambala 2, kukonza mu nambala 1, kukonza dziko lonseli kusungunula to purify. After that mwamba mwopanda kuchimo tsopano. Mwamba mwatsopano dziko latsopano likutsika kuchoka pano. So tili pano tsono kenaka Yerusalemu uja wamkonzayo mmene tikakhale ife nayonso uyo akutsika uyo kacha. So podzakhala mpano koma dziko lake sili ayi. Hayi wina sakunamizeni sili ayi. Hayi ili panali mdierekezi pano pali zambiri zochitika hayi zimenezi ayi zichokekayi. Tsono kenaka
pamene pabwere dziko lathu monga mmene zinalili mopanda uchimo. Haleluya. Tikulondolozana pamenepo eti. Tsono lero timvani. Tanena kuti tili mbali ino ife wasonkha chimoto uko. Chimotocho nchoti chichite grade ntchito zimene nimachita kuyamba September pamene namulandira Yesu. Ntchito zanga izo zikalowa moto. Inenso ndikuziona. Zikapsa zina zambiri koma zina zikatsala zabwino zimene ndachita. Zikatsala uko. Tsono chikhristu tamverani. Si muno mu church ayi. Chikhristu ndi khalidwe. Chikhristu is not just coming to church. This is just part of it. Koma chikhristu cheni ndi khalidwe lathu. Uko kwathu. Chifukwa chake zimene akachita grade kuti kwachita bwino mwana wanga akakugwireni chanza lowa. Tsono muone kuti kodi makamaka tikachita chani. Tamvani ndifuna mumvetsetse chimene iye Mulungu amafunisitsa mwa ife. Character, khalidwe. Chifukwa mkhristu koma mijedu patsogolo sizingagwira. Chikhristu koma kuchita zina zija. No. Anthu aone kusintha mwa iweyo. Anene kuti kuli nchani chachitika. Anene kuti ayi uyu tupaja amapemphera. Anamulandira Yesu. Teronide. Matthew 25 tegulani buku. Matthew 25 31 to 40. Matthew 25. Matthew 25 31 down to 40. Atiwerengera ndani. Matthew 25 verse ya 31 mpaka 40. Lero tifuna tione kuchoka hapo tsono ndiye tipite ku nyumba imene akutikonzera. New Jerusalem. Yerusalemu watsopano kuti muone ali bwanja. Diso silinaone. Khutu silinamve. Yes. Verse 31. Koma pamene mwana wa munthu adzadza mu ulemerero wake ndi angelo onse pamodzi naye, pomwepo iye adzakhala pa chimpando chakuwala kwake. Ndipo adzasonkhanidwa pamaso pake anthu a mitundu yonse. Ndipo iye adzaleka Amen. Tendi pemphere. Atate mawu awa ndi wanu. Chifukwa chake titsamira kwa inu Mzimu Woyera. Chitani ntchito yanu. Maka chifukwa chawo kuti amvetse kodi inu munabwera kudzatani pano. Izi tapempha mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Monga tanena tamverani mmene zidzakhalire nthawi imeneyo. Magiredi adzakhala motere. Magiredi. Ineyo ntchito imene ndimachita.
Okay, kapena tiyambe kuti pali anthu ena amene anabadwa abwino kwambiri. Izi wanena apazi kuti kuchereza odwala chani ya amachita kwa basi. Ngakhale kuthandiza osauka amapanga kwambiri. Koma Yesu alibe. Alipo anthu otere? Alipo eti? So any good thing minus Jesus is zero. China chilichonse chabwino koma ngati Yesu palibe, chimene sichikawerengedwa ayi. Zikumveka koma? Mutha kuchita china chilichonse chabwino koma ngati Yesu palibe ayi. Chifukwa kwa ifeyo zabwino zimene ife tikuona kwa Mulungu is filthy rags, sanza zachabechabe. Koma Yesu akhalepo, chikhale ngati chipatso cha Mzimu Woyera, chikutuluka mkati mwa Yesu amene ndamulandira ine, chimenecho chikawerengedwa. Chifukwa chake ndikunena, yes, ukhoza kunena kuti yes, zimatero koma nanga bwanji. Tsono lero tifuna tinene ichi, tamverani. Mmene zidzakhalikire, kudzakhala magredi. Inu tu makomo mutu anthu ndi osauka. Anthu ndikuti ndi osauka, ena kugona nayo njala. Inu muli nkena kake, agawire nkoni pilizi. Tsono mukati mwawapatsako pilizi, wakudandaulirani kuti 3 days sanadye ndi vana. Musachite kuomba lipenga kuti mpaka aliyese amve zoti mwachita chinthu chabwino. Tukawena tu amwali analibiretu mutinati paja buku limatizithandizana. Ukhala ngati kuchita ndi za mawu a Mulungu koma hayi mugelekezo wakuchenjerera. Izi wathandiza koma uko sukalandirapo kanthu ayi. Chifukwa ngati ukufuna anthu akuyamikire pati walandira. Zisatero ayi. Yesu akwati akachita chinthu chabwino amati musatani osauza munthu. Mulungu akuona zimenezi. Akuona. Chabwino ngati yachita kufunsa wena. Pa zimene mwathandiza auzeni vanthu. Koma cholinga chake nkona kuti Ambuye alandire ulemerero osati inuyo. Zimenezo ndi zimene Mulungu amafuna. Koma tsono tamverani, talandira zimene zijazo. Ndi tsono zimene zikachitike. Ndifuna ndikutengereni zimene Yesu akupanga panopa. Yesu ali kuti pano? Ali uko kudzanja lamanja la Mulungu Atate. Iyeyo ndananena kuti kukhale ndi zimene zonse mukuonazi. Koma wapita iyeyo kukakonza malo ya inuyo ndi ine. Malowo palibe amene diso silinaone, khutu silinamve, kapena kuganiza kuli chonchi kumene wapita kukakonza kwa inuyo. Chifukwa chake apa mwamva apa. Pamene sono Yesu akuwauza kuti lowani uku kumene wakonzako, aba kukhala ngati akukana. Chifukwa ndinali ndi njala munandidyetsa, ndinali chakuti munachita chakuti. Tsono iwo akaona kantchito kamene napangako ndi malo zosagwirizana. Ndiliti Ambuye kuti nkaloyo kuti ndiliti ndinachita chakuti. Chifukwa sisi kugwirizana konse kanthu kakang'onong'ono kamene munachita. Munampatsa wina kamalaya kuti mukanatha kale koma tatengaka. Koma akuti munandiveka nali maliseche. Tsono kuona kumene mukulowa kuwala kwake, kukongola kwake, ninachita kuchani ine kuti to qualify. Chifukwa cha mwazi uja mwalandira wa Yesu uja nika ntchito kajaka zikukulowetsani uko. Tsono koma iwo amene sanachitepo kanthu, iwo amene mayina awo sanalembedwe ndazikamkumbutsa, nimachita chakuti ine malalikira ine mathandiza watu ali sinimakudziwa ine. Hayi, zikakhala ngati opposite. So tiye tione kodi Yesuyu mmene wapita kukakonza malo sakanangolankhula kuti kukhale Yerusalemu watsopano, sakanakhalako, akanakhalako. Koma you are so special, ndinu anthu opatulika. Si inuyo ayi, koma mwazi umene wakugulaniwo suna chimwepo, mwazi umene ndi wa Yesu. So chifukwa inuyo mwaphimbidwa ndi mwaziwo, you are such a special people. Muli anthu osankhidwa. Malo ake pakufunika kwapite apite kukakonza iyeyo, osangoti walankhule ayi. So wapita kukakonza. Tiye tione Chivumbulutso 21 14, 15, 16 tiyambire pamene. Tsono ndione ma version anu. Ineyo my version is very different. Ndiwerengaso mchingerezi
koma yanuyo nanunso muwerenge ngati wina version yake niyosiyana napo ndi imene iwerengedweyo munena kuti pano alemba mwakuti maka ndifuna ndime ya 16 kuti timve. Yeah. So chivumbulutso 21 tiyambe ndime ya 14, 15 and then 16 tilekezera kai pamenepo kena ngatipitirizanso. Please, somebody. Verse 13. 14. Ndipo linga la mudzi linakhala nawo maziko 12, ndipo mwepo mayina 12 atumwi 12 a mwana wankhosa. Ndipo iye wakulankhula ndi ine anali nawo muyezo, bango la golide, kuti akayese mzindawo ndi zipata zake ndi linga lake. Verse 16. Ndipo mzinda ukhala wamphwampha, utali wake ulingana ndi kupingasa kwake, ndipo anayesa mzinda ndi bangolo, mastadiya 12,000 utali wake, ndi kupingasa kwake ndi kutalika kwake zilingana. Verse 17. No. Basi mulekezere pa 16. Aziko. Yes. Alipo wina verse ya 16 yasiyana ndi mmene wawerengerawa? Alipo wina? Tonse zafanana? Hello, tikumva koma? Ndime ya 16. Bible lanu lanena exactly manga wawerengera huko? Okay. Yeah, so mastadi ya madziwa ndi chani? Chifukwa chichewa sana masulire bwino ayi. Anangoti so mastadi. Pali Chingerezi. Ine ndiwerenga Chingerezi ichi. Pa verse ya 16. The city was perfectly square, as wide as it was long. The angel measured the city with his measuring rod. It was 2,400 kilometers long and was as wide and as tall as it was wide. Ndiye kuti 2,400 kilometers. 2,400 kilometers. 2,400 kilometers. Mpanda umenewo. So 2,400 kilometers high. Square. Okay, so tione mtunda wa 2,400 kilometers. Panopa tikunena kuti akulengeza pa TV kaya mnaziona kaya ku Dubai ndikumene wapanga hotelo yaitali kwambiri kuposa maiko onse pa dziko lapasi. Apanga hotelo 150 stories. Nyumba zosanjikizana 150. Mwamba. Koma sini kuganiza kuti yafika mpaka 300 kilometers. I don't think so. No. Chifukwa 300 kilometers ndi patali kwambiri. Kodi from here to Blantyre ni kilometer angati kodi? 340? Huh? 200 something or 300. Okay. Tiye tingoti 300. So timtenge kuchoka pa Lilongwe pano, tingo nyamura mtunda umene tere. Ndi kuti wapita 300 kilometers. So nuganiza kuna kuti hotelo yo, I don't think kuti nafika mpaka kumene koko. Yeah? Koma ili 150 stories. Koma ndikuti tamvani. Ine nakuza nikazana lija kaya muja timatsegulira muja. Nimakaralikira ndakhala ku America huko. Nimakaralikira kwenda kwa Amadu California huko. Yeah, ananditenga paja nakagona mu hotelo ina yake. 76 stories. Koma ino. That is nothing. Mpanda. 2,400 kilometers. Ni almost from Johannesburg mpaka ku Dar es Salaam. So munyamuli chimtunde chimchakiri ndi mpanda umene. So ndi mpanda tu. Kodi nyumba ndi mpanda chimatalika ndi chani? Mpanda? Itayankha ni bwino ino nyumba ndi mpanda chimatalika ndi chani? So ngati mpanda walekezera apa pa 2,400 kilometers ndi nyumba zathu zikupitilira tu apopo. Utu ndi mpanda uyu. Tsono uyu ndikunena kuti no eye palibe diso limene linaona zoterezi.
tsono mkatimo mumve mmene anakonzera mkati. Kodi mpanda ndi nyumba, chimene chimakongola kwambiri ndi chani? Okay, tsono mumve tiona kaye mpanda mmene unakongolera. Mpandawo mungouona mpanda akamanena kuti mkatimo golide amene anayikamo as pure as glass, kukhala ngati glass yeniyeni koma yonyezimira, ndipo ndipo apo tani malo amene ndiye misewu ya kumene koko. So zotsalira kumene koko zimene waponya pa dziko lapansi kuti west, zimene ukataya kudzala ndi zija timamenyerana ku DRC golide uja tikumenya nayo, ndi zimene zatsala uko koma pure iwo watenga uko izo. Ndiye tifuna tione kuti zili bwanji ukoko tu ndiye ndi kwanu kwa inuyo ndine pamene tamulandira Yesu. Tsono muone pa tuompacha pa Chivumbulutso 21 tiyeni tipite mutagulani pa Chivumbulutso 21 ndingone napo kaye musana werenge. Ineyo ndakhala ndikuyena ndi awami Shadrack wami nthawi yayitali kwa basi. He has been my teacher pa zauzimu. Ndinali kubunda uko ndiye tinambanga kanyumba kena kaka amabwera udzagona akakhala ndi ulendo kwina kulikonse. Asakala kodi muli free? Ndiye ngati makalasi nimaphunzitsira athu mwina usiku kuphunzitsa kuti 2 weeks nikachokepo kenaka basi amanditenga. Inde ndazungulira Malawi yonseyo amanditenga. Koma nthawi inayi 1989 tinadzapita ku Zambia ku Lusaka. Anawetana wame kwathu kuno kulibe TV, iwo kuja kunali TV akulengeza Shadrack Jonas wame from Malawi akudzalalikira ku stadium yacha akulengeza pa TV. Tsono iwo akuti Sakala tiye ndipite. Nali chora boy wawo, chora boy ndiye ngati chora boy ndapita. Tsono pa TV ngati amanena kuti abwera sono chora boy, amanena za chora boy ngati hayi amangolera za wame. Ndiye tapita kuja inu anakatilandira mu nyumba Governor of Reserve Bank of Zambia masiku amenewo. Hayi talo mnyumba muja tiona sono kuli carpet masiku adzanacha panza pa kamatres kuponda chungu kwa ufu wake sono red. Ndi awame Sakala tiponda hapa tiye ntilowe iyaya sono titandi pamene kama tivule sapa so tikavula sapa soko siso yongambika tichite bwanji na tentingolowa tinango yini chimpando cha round 36 seater chimpando ala khalani manje khalani manje takhala banje. Yes wakoko muli bwanji kansi imweso muli bwanji Sakala kanji Malawi kuti bwanji pasana moni paja yes awame mumwa chani sutagane inu kuitanisa zakumwa tu ndi mmene waonera nyumba bati nanga chukwa umayamba waona nyumba mumwa chani kasi awame kuti Fanta ine Fanta muno mumutima ine kuti ungaite nyumba iyi ungaite Fanta iyi ara imbalise Fanta ara okay Sakala mumwa chani ine kuti muli ndi chani iya tangone nani kuti no muli ndi chani ino pacha taponda pacha anongoti ngagali moto chifuri pamene timaponda pacha pasi pali furi nyamuka nguti tia chatsika chitseko kuona zima juice ningaitanise Fanta ine masewera eti nipaseni juice uyo juice ndikumwa juice awame kuti ndapusa ndikhala ndapusa ndanangomwa msanga nipase zimene kumwa Sakala izino. Haleluya. Tamwa kumene kuti inu nyumba iyi ndiya kuti patsa inu awame sumawadziwa. That man was dangerous. Anali opsa kwambiri. Dangerous tamvanine. Akuti ndikuoneseni malo. Sakala mugona bediri. Awame bedi tikuna chipinda chimodzi. Chikondi mawadziwa kale nkale. Tikuna chipinda chimodzi. Gona nemene. Ndikucheza hapo tena kule awame kuti Sakala kuti nchito ku stadium pemberani. Pemphero limavuta lokugona. Ame tagona. Anani mphatso aja yakuonesa kutsogolo kale wakuonesa iwo ndine tini chimunda chachikulu chimunda tabyala chimanga chaphuka bwino kwambiri koma chidziwa nkubwera nkupsereza chimanga
so chimanga taona kenaka soka bingu khala ngati kapena ikhala mvula chinabwera chimvula chimanga chinaphuka kuposa poyamba paja wadzuka kwame asakala ino ambuye kuonetsani chani no asana nionetse kanthu ali zimene unionetse ine wanena zonse zina andiye mawa ku stadium kakakhala cha pempherana Sakala ndapemphera ine tagona kenakaso akuonesa zina koma ningofulukuleza za ku stadium ningopitira kuma uku tapita ku stadium kuja inadzaza koma pang'ono ndiye basi akuti Sakala abwera awame abwera ndi mzawo wewe Sakala abwere adzayambe ulaliki ine kongopita pasogolo haleluya adwame magesi ti analibeso generator so mu stadium ngalalikire kopanda generator nditu kudikira 1 hour anthu onse kutuluka 2 hours sono anthu aja watuluka waja after 2 hours magesi anabwera ndiye bauza abantu waja wakumala uja wabwera koma inu inadzaza stadium kuposa pochiyambi zija analota wanaona zija ora tabwera so kutulo kuja tagona kenakaso warota so sina kuona sina so wadzuka Sakala ambuye kuonetsani chinthu asana nionetse kanthu ayi zimene unionetsa ine zakuti koma pempherana Sakala ndapemphera basi tagona mamini sika papita ngati kunanga soka gona suja kuti papita nthawi yotani wakuonetsa so zina Sakala inu ndine munthu wati nanga ndine munthu nanga chicho Sakala so ndinayamba kupsa mtima kale namba kupita mtima kuti kodi iye mulungu yakungoonesa wame okhaokha nimaisa ineso ninabwadonso kwatsopano iye bwanji saonetsa ine kapera kuiwara kuti mphaso nzotani inu wina akampasa mphaso yakuti musamachite jealous ndithu inu soyano anakupatsani haleluya atangomgwedeza kuti kodi ukumva iwe mgwedezeni inuyo anakudalitsani ndi mphaso winasoyo mphaso yake sotamvani filikoroko malomota adzutse ine nakawadzutsa ndine koma osati pa zabwino ayi kulira wami ndilowe ine agogo ndikwaita so mmene kwagwedeza ndiye volume so nyumba yoli munthu wolemekezeka governor kuni kulusaka wami ndilowe ni paka mtima koma kuyenda sona anthu okaramba aba agogo ni kulusaka kuno akulira iwo mpaka mwini wake wamva uko anadza gogoda ngati aphwanya chitseko akwemeta khalazo ndilobene ndikuti agogo ndikuti mwino amadwara ndikuti ayisadwara anjana ngano akayo Sakala madza mfiriji Sakala wakateka chiputu cha mfiriji tira naba Sakala tira ine pamudu Sakala pempherana Sakala ni pemphera ndi chani munthu walira alira ndimaona nawe ne so ndipemphera kuti chani naka uku ndimavomera koma apa nakana abale Yerusalemu watsopano awame ndiwe Shadrach Jonas wame kuti tiye umene kulalikira ukusungana amasiye ukugesa uchakuti ukupasa tiye ukaona nyumba imene kumanga ndiye nakaona si nyumba so mpanda okhawo anaona timyala tuwa kalikonse kakuwala mwa mtundu palibeso kuwala palibe simungayipeze pa dziko lapansi akakuwala tilipo ka 10 ka 12 mpanda ni mpanda umenewo tsono ataona pa gate waona chinyumba chawo foundation kuti yayambira apo tsono walemba Shadrach Jonas mmene mabwe chimotsakuka tsono kenaka kuti aloya usalowe ukadamanga be nyumba iyi sunamaliza kape tsono kuja atandikolowa chikwana mmene inadili chivumbulutso 21 tione chimene chinalita wame tiona analira chifukwa chani chivumbulutso 21 18 19 20 chivumbulutso 21 ngati mungathe uwerenga nene makanika timyala towala mwa mtundu Mike mulibe kodi tawapasani muzika kufupi ndi kama jonji kuti zimveke chitani verse 18 yes ndipo milimo linga yake
ya yasipi. Ndipo mzindawo ngwagolide oyengeka, ofanana ndi mandala oyera. Maziko alinga la mzinda anakometsedwa ndi miyala ya mtengo ya mitundu. Maziko oyamba ndi yasipi, achiwiri ndi safiro, achitatu ndi kalikedo, achinayi ndi simaragido, achisanu ndi ya sadomu, achisanu ndi chimodzi ndi sadiyo, achisanu ndi chiwiri ndi kristo. Khalani basa mama, khalani basa. Khalani. Ineso ni makanika choncho. Abale, diso silinatani? Khulu silinatani? Timiyala timene tilibe ife kuno. Koma tili kumene kuti kuwala mwa mtundu ndi mpanda tu. Si munyumba tu ayi. Mpanda. So kuona awami zimene zinawaliritsa. Ndachitapo chani ine? Akuti tiye. Uni mpanda nyumba yako ili nkati. So kuona nkati. Iwe. Mbamene wazitsutsa ambuye ndine wochimwa ine. Lovani mumutima mwanga. Wakumba Foundation. Kumeneko. Tsono zimene ukuchita, ntchito zimene umachita. Timaona ngati onyozeka pano. Wina wakupempha kena kake. Chovala chimene sikugwiritsa ntchito ayi. Wapatsa wina wake amene alibiletu. Inu uko akuchongatu. Nkuti kaufa kaja. Nkuti kuti wangomudetsa. Nkunena kuti wapita ukazonda matenda. Nkukamulimbikitsa ndi mawu a Mulungu. Munthu uyo. Nkunena kuti sikungoti popeza ni wampingo wa Msonkhamanja zimene amalengeza apa. Iweyo bora kunena kuti anebawo kandani kani wa Chisilamu kani mtu iweyo wapita ukamuzonda uja nkukalalikira mawu kumene koko iwe zimene ukuchitazi nkuti wapita kundende kukaona anthu akundende nkukadyesa mawu mwina nkutenga ko sopo uje mpyuma yemwe sopo izi inu sopo zimene timagulazi ya Ufresh kumene kuchama zifuna maslippers ine mapita kundende chimene amafuna ni maslippers ba toilet kwawo aya amafuna zimene zizi tili ndipo amayamika sopo Ufresh kuyamika ngati kachani pamene inu simugwiza ntchito Ufresh ayi timalaya tumwiti toti inuyo simugwiza ntchito tapita nenazo ineyo nali undende unabwera uzandiona so kumene ukaloweko ndi ntchito zosafanana ambuye nachitapo chani ni ambuye akuti mwana wanga bwera nthawi imene yoyo ncho chifukwa chake ndikunena kuti tisaleme kuchita zabwino chifukwa Mulungu zimene zizi ndi chikhalidwe chake akabwera Yesu mwa ife he gives the character of Jesus so no character yake iyeyo amamva chisoni ni zoterezi koma pale wena akamaona mzako akasauka ndiyeso ndi nkhani koma kuseka mijedu nkazi aona mene yamthera ntchito basi nzotere mwina akapeza nditsoka koma aina masangalala ndiye mdierekezi iyo koma Yesu satero ayi iweyo ukhale osiyana ndi zimene zizi chifukwa ndi chani tikunena izi tikuti uko kumwamba akationa musiyana kusiyana kwake ndi uko pali magrade sono tampa kuti 2,400 kilometers 2,000 then height so nima upstairs ndemuone grading imene ikachitike tafika so mmene akagawire manyumba ntchito zichamwachita zija ndiye nyumba yanu so kuli magrade konseko kuti iso silinaone khulu silinabe koma ngakhale zili chonchi kuliso magrade kumene koko inde diso silinaone khulu silinaone kaya chanjani koma kuli magrade amaopananso komweko ora ndikupatse chitsanzo Paulo amene walalikira akuwala wena ndiwo ona kuti iwo alimemba kale kuthamanga kukangumuona akuwala akuti akudutsa kukuba kati ndikangomuona Mose ndiuti Yobu akuti Yobu uja ndiuti amene wadusa muzidi ndiuti amene kukangomuona akuwala munthu so tikasiyana huko tose tikalowa mu Yerusalemu talandira Yesu koma nyumba zikakhala zosiyana ine nimayionera Lilongwe ino ndi Lilongwe maka uli kwatu kumpoto kapena uli kunsanje kaya uli kusalima kaya uli kuti amakhumbira kwa basi
uli kusaya kuti kunsanje nimakhala kuti Lilongwe anzathu ayi kuti Lilongwe koma kanadziwa kuti Lilongwe ali magrade chikuti timadziwana ife Lilongwe kuti hani ukhala ku area 10 tadziwa kale anthu ake area 12 area 43 basi ukubwera kenaka basi haya ku 47 ku 4 ni magrade itu amenewo sono 4 iyo nyumba zosiyana ndi 4 inde koma nyumba zotani kodi kwina nkudi kuno tipa mwenye chani nkhala kumwenye kondo kwa Chisapo Mtandire koma wose wadi mchani mulilongwe koma grade zikakhala chomwecho komweko sono inuyo kodi mukafika mwenye kondo mukafika ku Chisapo mukafikira 43 mukafika ku 10 mukalowa nditi ku Yerusalemu koma mukafikira mbali yake iti imene mbali iyo ni zimene mukuchitira Yesu pano ma morning devotion osajomba hayi komanso kutakataka pa ntchito ya Ambuye mukamachita zimene zizi uko mukukonza tsogola mukukonza grade mwana wakale mu Yerusalemu koma grade ya nyumba yanuyo so wina ndazita hayi ne bora ndasempa nangahena kama mwenye kondo kulibe kanthu bora ndalowa zikakupweteka tu uko ndipo Ambuye nditume nikagwire ntchito la nthawi yatha pano nthawi imene muli nayo ndi ino haleluya ine ndimafuna kuti umuone mbale kuti kodi umfunse kuti mbale Yerusalemu ndamene koma iwe ukafikira kuti tamfusani mbale wanoyo akafikira kuti Yerusalemu ndamene nditi hayi mwalandira Yerusalemu koma kone mukakhala mbale yake iti chifukwa chake tiyeni tikhale otanganidwa solo zija timanena zija kuti golide distinction zija machita grade pachapa kukakhala golide ndi anthu amene wagwira ntchito pano kukhala ndi anthu bwino kuwathandiza osauka kuchita izinizi komanso anthu ambiri adziwa Yesu chifukwa cha iwowo amene ja golide pali enanso silver with credit na wonso agwira ntchito osati ya masewera then ena meya pass inde anonso alowa nawonso achitapo ndithu ntchito ndithu koma awa wenawa pang'onong'ono akanapita uku koma chisomo kuphatikizapo chisomo chinzake chawapeza at the last minute walandira Yesu pa bedi awa akazi wangawo mng'ono wawo masiku amene HIV kubwera kumene andi anakwatiwana ndi yo osanali Chansa College so winayo amatenga lawyer ndiye yeyu mkazi yo she was an economist apa mwamba ndiye tonse timakhumbira kuti kuphunzira timaona banja limene chitsanzo koma mwamuna amamwa osati masewera ndiye nthawi imeneyo HIV kuyamba kumene ndiye mwamuna basi watenga HIV yenda anali ka DC nthawi imene kakwira kumangochi kakuti so zoyenda mwana abwera pano pa Lilongwe so anali chairman pa bwandiro apa chairman anali yeyo amasankhana maudindo tu kumene kuja simudziwa inu kumakhala maudindo ndiye anali kumene kuja masiku amenewu tsono basi zokubwa ndiye wagwidwa anamba ndi mkazi ndiye yeyo ndiye pamene timaona tsono anthu awonda tsono mwamuna ndiye amati sapena iya azilimbikiseko koma tsono adzadwala ndiye anayamba timati kachani kamene kacha kamene kamba kamene kacha kakakuyamba kamene kacha udziwe kuti basi ndiye wina wachitina muzungu pa ABC African Bible College mwana kuti adadi wadwala ukwemwa kuti mwakuti andikaone ndiye timati Lyson ameneyo Lyson mnyamata kuona ndiye anamufunsa Lyson mzungu akufunsa alikodi Lyson masiku aja kuli mabasi aja zima double deckers mwazikumbuka eti Lyson tiye tingoganizira kuti ukupita ku Blantyre koma wachedwa ndiye mmene ukuchoka kubwera ukuthamanga uona basi kunyamuka ikupita kodi ungaithamangire kudzakwera kumbuyo uku kuti ule no sindingaye chimene chifukwa chani ndiye pendaona kuti basi imene ikupita kuti chikwa ndikozo kukwera koma ikupita kukalonga
kupita kuti ku Blantyre ali very good msoka kuti very good wayankha bwino waiona basi matenda watu ni basi tu hii ikukutengera kuti unathamanga kuona kutsogolo kuti ikukutengera kuti uyamba ulira what do you mean Yesu chifukwa ukanayamba wathamanga kuona kuti basi ikunditengera kuti usangokwera iyayi alizimuthandauza chani upita kuti uko ukupita sikuli bwino chimene chifunika ukanathamanga kuona kuti kuli Yesu pamenepo ukanayikwera basi imeneyo akuti ni Yesu sanganikhululukira napasa HIV akazi wanga ndi ambiri komanso ni chairman pa bwandiro ali basi tanena zina ndi chani zimenezo ndimene amafuna Yesu anabwera anthu oterewa china ndi chani wapha anthu angati amene wapha ya munthu sina pepo ndiye wachitapo chani tanena zina akunena zakuti ndakhanda kugona ndani ali zina ndi chani tanena ndi zimene Yesu akunena zimenezo Yesu afuna kukhululukire anganikhululukire zimene akukhululukira Yesu ukumufuna ndikumufuna tena kweka wembo ambuye Yesu wanena izi ndi izi mkazi wake apo ndikuti wawonderatu ali muchipatala basi kuti ndikumfuna Yesu basi nthawi imene amatero kutsekula mtima wake nkumulanda Yesu nkumwalira after 2 weeks naso mkaziso naso nkuimba Psalm 23 by heart anali born again kale nkumwalira taonani sono wose wamwalira chimene kunatauza kunena kuti pali ena amwalira koma atalandira Yesu last minute walowa ndithu koma zikasiyana ndikuti uko koma bora walowa chifukwa kwangoti kuti akanamwalirira cha uku abale ine pempho langa ndi ili zitsutse nkati iweyo ngati uli ndi Yesu tamapita pa banja pako uona ndi ndani amene pa banja apo kapena sali mwa Yesu iweyo osamuuza chita zimene amachita amayi awo ine ndikuvina nyako uko koma iwe kundichita fasting osandiuza koma ine ndikuvina nyako mpaka pansi anthu ari amigo usadziwa wina akuti ambuye nzeru yonse ndi yanu munangobenthwako pang'ono kupereka kwa munthu nzeru yo akupanga magalimoto wairesi galimoto ikaonongeka ni nzeru yopatsidwa amakonza galimoto imatani wairesi imatani mungalephere kumukonza mwana wanga chamba bana bwana chamba mungalephere kumukonza mukupemphera tsibweni wanu mupemphera abambo wanu mungalephere yena ali kumudzi kwanu pemphero limakafika kumene koko tawapemphererani chifukwa akangomwalira kopanda Yesu sizikhala bwino ayi inuyo muli ndi Yesu you are saved to save others ambuye akudalitseni amen yes timirire tilandire mdalitso wa lero Mulungu kwa mtima ndakukhulupirika amene muli kupitirirabe kutithandiza lilemekezeke dzina lanu mamakasi chifukwa cha mtumiki wanu amene mwampatsa mphamvu ndi kumlimbikitsa mpaka natsopano mupatsenso ife chisomo chakumabwerabe kupirira ndi kuyenda kwa usiku kulimbika osabwerera mbuyo mpaka natsopano lilemekezeke dzina lanu pamene mubwerera lero Yehova akuchitireni chifundo na kudalitseni inu apatsa inu zinthu za tsikuli na achitira inu chigonjetso naonetsera inu zabwino na apatsanso inu umboni bwererani ndipo mukhale ndi moyo chikhalire kufika na ambuye abweranso amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja Ccap. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.